Ulendowu ndi wa ku Nambuma m'boma la Dowa makamaka m'mudzi mwa Phungwa dera la mfumu yayikulu Kayembe. Kumeneku ndi kwawo kwa limodzi mwa magulu akale kwambiri a ulimi wa ng'ombe zamkaka m'dziko muno la Mpasa Milk Bucking limene linayamba mchaka cha 1985. Mene nali kale mene nimalima chimanga foja ndinali munthu osowa chifukwa chakuti ndalama ija imendera pa season, koma pamene ulimi wankaka ukunditengera follow season. Anthu ambiri m'mudzi mwa Phungwa ndi alimi a ng'ombe zamkaka komanso chimanga zimene ndi zosiyana ndi chiyembekezo choti ambiri mwa alimi kuno atha kukhala alimi afodya. Ambiri mwa alimiwa kuno ndi mamembalanso a gulu la Mpasa. Pachiyambi gululi linali ndi mamembala 25, amayi 10, abambo 15. Pamene tikukamba pano gululi lili ndi mamembala 510. Nkhani ya gulu la Mpasa Milk Bucking ndiyokhudza khama, masomphenya, kupirira ndi kukwaniritsa kwa maloto oyambidwa ndi makolo pa nkhani ya ulimi wa ng'ombe zamkaka. A Rodrick Mbango ndi wapampando wa gulu la Mpasa, ndipo akuti pa mtima penipeni pa chiyambi cha gululi panali chikhumbokhumbo cha alimi mderalo chofuna kuthetsa umphawi kupatula kulimbikitsa thanzi pakati pa anthu mderali limene mkaka ungathe kubweretsa. Mpasa Milk Bucking Group inayambika ndikanthawi ndithu 1985 pa 6 Juni. Mpasa Milk Bucking Group inayamba ndi anthu 25, 15 anali azibambo, 5 anali azimayi. Komano chifukwa cha mbiri yabwino za zimene anatiyambira makolo athu, panopa Mpasayo inakula ndithu ndi group yayikulu kwambiri. Panopa tilipo gulu lokwanira 510, moonera kuti tili ndi gulu lalikulu kwambiri. Gululo tilimo anthu onse okhudzidwa. Titati anthu onse okhudzidwa tili ndi anthu akuluakulu, komanso achinyamata, komanso anthu oti ndi aulumali, komanso anthu oti ndi matenda agonagona. Anthu amenewa timakhala nawo pamodzi, kotero kuti ngati gulu timakhala okondwa chifukwa tili magulu onse a anthu ofunika m'malawi muno timapanga chituko chimodzi chokhudzana ndi ng'ombe zamkaka. Yakulu yakuti timafunafunabe titakhala ndi kuthekera kumapanga ndalama konkuno kwathu, timafuna tione kuti ndi ntchito iti imene ingamatipatse ndalama mwezi ndi mwezi. Ndiye chimene daona kuti nkhani yayikulu imene timaona kuti ikhoza kutibweretsa pafupi makhala ndi ndalama mwezi ndi mwezi ndi nkhani ya ng'ombe zamkaka. Komanso timang'anitsitsa nkhani ya moyo wauthanzi. Munthu atamamwa mkaka timakhala kuti amakhala ndi moyo wauthanzi, chimene chidatipangitsanso kuti ndi nkhani yabwino kuti titha kumamwa mkaka, titamamwa mkaka tikhalanso ndi moyo wathanzi. Komanso timakhalanso ndi zakudya zambiri zokolola zimene zimachokera ku business ya mkaka. Chifukwa za ndowe imene timapeza tikamatha kuminda kwathu timakhala ndi zokolola zambiri zimene zitipangitsa kuti tikhale ndi chakudya cha chaka chonse. Monga mwa ntchito zonse za ulimi, pakutha pa zonse chimene alimi amafuna ndi kupeza phindu lochuluka pa thukuta lawo. Ambango akuti ngati mlimi akufuna kupha makwacha mosavuta, mtundu wina wa ulimi umene angayang'aneko ndi ulimi wa ng'ombe zamkaka, kamba kuti kupatula ndalama zimene mlimi angazipeze pogulitsa mkaka, ng'ombezi zimathandiziranso ulimi wa mbewu zakumunda. Mfundo iyi siyachilendo kwa alimi amene akuchita ulimi wa ziweto zosiyanasiyana komanso mbewu zakumunda, kamba kuti takhala tikunena mu programuyi kuti pali phindu lapadera limene alimi ochita izi amalipeza. Phindu litu ndi manyowa amene ziweto zimapereka ku ulimi wa mbewu zosiyanasiyana komanso chakudya chimene mbewuzi monga chimanga zimapereka ku ziweto. Tikakamba za phindu ndiye kulima phindu angapo amene timayang'ana ku ng'ombe zamkaka. Choyambirira muli thanzi limene timaona kuti ndiye phindu number 1.
chachikulu muli chuma. Titakamba za chuma ndiye kuti tili magawo angapo. Gawo loyamba ndi mkaka umene timagulisa tikakama. Gawo lachiwiri ndi jandatchulapo kale zamanyowa titathira kumunda kwathu timapeza ko zokola zambiri. Zokola zambiri jatachotsapo zimene tingadye pa khomo lathu chinaja timagulitsa. Zenze mapezesa kuti timapindula magawo angapo. Motero kuti kunkhani ya ng'ombe za mkaka muli thazi ndi chuma. Zimene mapezesa kuti ndi chinthu chofunikira kwambiri cha moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Ali panopa tili ndi chiwerengero ndithu cha ng'ombe zambiri zokwana 350 zimene zili mu gulu lathuli. Koma ng'ombe zimene zachuluka chifukwa cha akufuna kwabwino. Monga ngati 2014 to 2016 ndinali ndi project imene azathu a Heifer International mu project yawo ya DFID anathandiza ng'ombe zokwana 110. Ndiye ng'ombe zimene zuswana ndikumendetsa program yathu ya Passing On System The Gift imeneyo yatithandizira kwambiri kuti alimi amene analibe pogawana mphatso ya moyo tafikira ndithu alimi ochuluka zimene tikutchula pano kuti banja lathu la Mpasa Milk Buying Group tili ndi ng'ombe 350. Daulo kuti tizikhala ndi mwayi wokhala ndi mkaka ochuluka zinatengera luso la alangizi aboma komanso luso la mabungwe akufuna kwabwino amene anatithandizira kutiphunzitsira alimi athu. Kunali mwayi ndithu a Heifer International amene anali ndi upangiri oyenera kuphunzitsa alimi athu ku gawo la kasamidwe kwa ng'ombe. Mwone kuti ng'ombe zathu zamatupi abwino komanso zimapeka mkaka wabwino komanso adatiphunzitsa amene udwali wa ng'ombe umaonekera ndi imene tingasamalire mkaka. Kwakukulu upangiri umene anatipatsa a Heifer International ndi aboma alangizi aboma zidathandizira kuti alimi athu akhale ozindikira kasamidwe ka mkaka. Nene zoona phindu limapezeka kwambiri kwa alimi. Makamaka takha kuti tayamba kukama mkaka kuja. Munthu kuti akama mkaka zoti wangoyamba kumene amapeza ndalama yosachepa 70,000. Sono mu group yathu mujata 70,000 pa mwezi. Mu group yathu mujata nena kale kuti muli magulu osiyana-siyana, muli azimayi okalamba achitsikana. Zothandiza kwambiri makomomu amene tinapeza kuti analibe china chilichonse pa khomo koma chifukwa choti alandira ng'ombe akhankuthekera kwa magulu akoso zipangizo zina za pa khomo monga fertilizer, ma school fees komanso akhankuthekera kwa magulu asolo njinga kapalasa imene moyo mwawo amipeza sada kaipeza mwachangu. Koma ifane kuti apeza phindu lochokera ku ng'ombe za mkaka athandizika makomo mavuto ang'ono ngati amene. Komanso ena akwanitsa mamanga ndithu nyumba ya malata. Maumboni amene andithu ali pa khoma nyumba za malata kuyera mu business ya mkaka. Tinene zona munthu wankulu mafusa fuso la nsika. Tikati nsika zotivuta ndithu kuti tipeze nsika kuti aliyense mulimi azikhutira. Ndi nkhani yovuta ndithu kwambiri tidziwa kuti lero ndilo mwina singati koma pakali panopa tinene zona nsika imene tili nawo imene timagulitsa ku Longwedeli timagulitsa pa mtengo wa 209 kwacha. Zimene be timaona be kuti ngati ifeyo gulu sitidafikiridwe pa mtengo wabwino. Moti ndi khumbo lathu kuti patakhala kuthekera ngati gulu titakhala mwina ndi mwayi kuti mwina tizitha kupanga value add tokha mkaka wathu kuti mwina tizika ma small packets kuti ngomagulitsa konkuno kumudzi. Tili nakutheka kuti titha kusuntha pa mtengo wabwino. Family tamelengetsa zimene amapanga processor pa phindu lathu la mkaka timaona ngati amapindula kwambiri kuposera kwa ifeni yake. Titamelengetsera tamaona nimene timaperekera ife mkaka timaona be kuti luzo ilipo. Moti nsika okhazikika kuti mtengo utchula kuti munthu akhoza kukondwera tinene kuti tidakalibe. Fa panopa ngati cooperative kuti zitenga mtengo umene timaona be kuti pali lusi. Ndiye kufuna kwathu ngati gulu titakhala ndi mwayi omapanga value add tokha mkaka zikhoza kukhala pabwino kwambiri tamapanga phindu lochuluka. Maluso ndiye niyambira amene tingafune. Choyambirira ndi ifeni yake tiyenera kukhala olimba pa chiganizo chimene chocho. Tiyenera be kukhala pasi tigule mashare ochuluka yoti tikhale ndi kuthekera kokhala ndi mpamba ogula mashina amene. Komanso pakufunika lusoso lapadera limene tingadzipereke nalo kuti kodi mmene yoyambika ntchito ni magulu magawo oti amene angafunikire kuti tiyikemo. Fana ngasi ndi ntchito yayikulu imene tingakalowe. Komanso pamakhabe ena akufuna kwabwino achidwi amene angatithandizire kuti patsa grant kuti mwina magawo ngati amene utifikire mwachangu loto lathulo. Chifukwa mashini
amene tingafune zodzikira luno mwathu malayi sangapezeke titha kufunafuna kunja zodalirabe anthu akufuna kwabwino atapangire quotation tidziwe ndi ndalama zingati zimene tingagule mashina amenewo nanga tigula dziko lanji zinthu ngati zimene zozo zodalira kwambiri ife ani ake payamba tikhale pansi tigule mashare titasonkhana na mashare aja tikhala nkuthekera kogula mashina amenewo kuti ena akufuna kwabwino agwemo munzolinga zathu zakale imi tinenezona ndi chinthu chofunikira kwambiri dziko lathu la Malawi makamaka mbali imene ya mwatifutsira nkhani ya mkaka chifaini inadzamira kwambiri ku ng'ombe za chizungu ndi business yokha imene ingathandize kuti ulimi upite patsogolo titamati ulimi upite patsogolo tutanthauza kuti pakhomo pakhale mwana alilenji ndipo pakhomo pakhala mwana alilenji zitithandizira kwambiri kuti miyoyo ya anthu ikhale yosangalala tinenezona nkhani ya ulimi wa ng'ombe za chizungu ndi ulimi okha umene ungatisendeze kufupi kuti dziko la Malawi likhale labwino tikati dziko la Malawi likhale pabwino tutanthauza kuti mwezi ni mwezi mulimi amathupezako ndalama zomwe zoti sangathe kukhumbira munthu amene ali pa ntchito tilekezere ngati mphunzitsi amalandira ndalama mwezi ukatha pomwe mulimi wa ng'ombe amenenso ulandira ndalama mwezi ukatha komano usiyana kwake kuli pakuti mulimi uyu amatha kuchulukitsa mkaka wake potengera ndi luso la pakhola komanso ali ndi kuthekera kochulukitsa zokolola zake ucholera kuluso limenenso angalipeze losiyana-siyana komanso onjezerapo tiso nkuthekera kolembaponso anthu ena ntchito chifukwa ngati ng'ombe zachuluka pakhola sungakhale wekha umwerera zakudya wene ulemberaponso aganyu komanso kunoku ngati mene ili ligulu lathu tinalembanso anthu antchito athu amene tidayenereza za zithandizira kugula mkaka komanso zizititsa mkakawo zimene zitithandizira kuti tuthandizanso makomo ena amene anali oti analibe zochita kodi kuti ulimi uwu ndofunikira kwambiri kuno kwathu zimene ziso zimene zimatithandizira kwambiri kuti munthu azizindika zimene akupanga kotero kuti uchola nzija timene kuti tidaphunzitsidwa ndi azathu aboma alangiza aboma komanso a project imene ya Heifer International timalembera zimene tiuchita pakhola kuti kodi lero ndinakama malita zangati nanga ndakagulitsa malita zangati timalembera chimodzimodzinso titabwera kuno ku banking group yathu timalemberanso tili ndi register book imene aliyense dzina lake limaloonetsa imene waperekera malita yake ya mkaka komanso pamene mwezi ukutha timaonanso kuti munthu uyu anaperekera malita zangati nanga pa mtengo jatanena kuti titagulitsa ku processor wapeza ndalama zingati kotero kuti zimene zimatithandizira kuti ulendowu munthu uyu anachita bwino kapena ulendowu sinachite bwino zimadziwika chifukwa choti kalembera uja amakuonetsa ndondomeko imene unachita mwezi umenewo masomphenya athu ngati gulu tulakalakabe kuti ifeyo pamene tizifika 2023 tikhala nkuthekera kufikira alimi okwana 300 apatsa ng'ombe zimene zitithandizira kuti pa alimi amene wawa ni loto lathu limene tufuna tipange masomphenya panga value mkaka zitithandizira kwambiri kuchulukitsa mkaka chifukwa sana milayi kuti tufuna tichulukitse mkaka takawo tikhaso nkuthekera kochulukitsa msika tiuthekera kochulukitsa msika tinene zona pakali panopa lero ndilo kuti tupanga value mkaka nzotivutirapo chifukwa kuti volume yathu idakali yotsikirapo kotero kuchulukitsa mkaka uja ndipo ndinkhani panga value adi mkaka zitothandizira kuti tipite patali kwambiri china tulimbikitsanaso enetoka kuti tisadziyang'anire pasi ulimi wa ng'ombe za mkaka ndi ulimi onena kuti ndikofunikira kwambiri chifukwa chakuti utipatsa phindu mwezi ndi mwezi kotero kuti ngati gulu lathu tili nkuthekera ndithu kuti tikaponso ntchito zina zapadera tifuna tipange mashiniso yopangira zakudya za ng'ombe zimene zithandize kuti gulu lathu lizikhala lomangika pamodzi kuti munthu amene ali mu group imene azitha kupeza maphindu osiyanasiyana phindu lina azilipeza ku ntchito zimene tizipanga zopanga process chakudya cha ng'ombe process imene iyi ndiyo imene tizipanga konkuno kwathu ngati cooperative imene ntchito zimene titayikamo zopanga zakudya za ng'ombe pakhaso timashini tena timene tizenga mafuta ampendadzuwa mafuta aja titamagulitsa ngati gulu zizipangitsa kuti phindu limene tili ngati maloto agulu zakhala kuti tupita patsogolo kotero kuti kuthekera kwathu tili nako konena kuti mkatikatimu pamene zizitha zaka ziwiri zitatu ngati gulu tikhala omangika pamodzi komanso tikhala ndi mapindu osiyanasiyana pa zintchito zimene taziyalazi komanso pakhala kuthekera kolembako anthu ntchito
mu ntchito zimenezo zifukwa tokha sitingangotangadira ntchito zonsezo. Pamene tupanga ma process ntchito zinazo tidzalimbaponso anthu ena ntchito kuti kudzakhala ndi mwayi olimbakonso anthu ntchito mu program ngati imeneyo. Marieta Chauma ndi mmodzi mwa alimi amene ndi mamembala a gulu la ulimi wa ng'ombe zamkaka la Mpasa. Mukukamba kwawo iwowa akuti ulimi wa ng'ombe zamkaka ulibe sizoni ndipo kuti iwowa amakhala pa peyi chaka chonse. Umene ndikupanga ine ndi wa ng'ombe zamkaka, ndipo mu ng'ombe zamkaka napezamo phindu lalikulu kwambiri. Phindu loyambirira ndi nyumba imene mukuiona apayi. Ndinamangitsa nyumbayi mosavutikira kuchokera mu ulimi wa mkaka, ndipo ndinagula njinga yakapalasa yonyamulira zakudya za ng'ombeyi, ndipo kucholera apo chakudya pakhomo panga pano ndipo ndichosasowa. Olo ndalama imene simachita kutalikira wayi, ndikatha mwezi ndimatha kukalandira ndalama ya mkaka nkumagwiritsa ntchito, ndipo malitazi ya mkaka wanga pa mwezi ndimakwanitsa 600 liters, ndipo ndimapeza ndalama yochuluka yosachepera 100 chakuti 118,000. Ndikulipirira ana sukulu, ndikuthandiza pakhomo pano, ndipo ineyo mmene ndinali kale mmene ndimalima chimanga fodya ndinali munthu wosowa chifukwa chakuti ndalama ija imendera pa season. Koma pamene ulimi wa mkaka ukunditengera whole season chaka chonse, ndipo pano ninena pano ndine munthu kusiyana ndi mmene ndinali kale. Ndipo ulimi wa mkaka niona kuti ndikawonjezera ng'ombe zangazi naona kuti malitazi ineyo tsopano achulukirapo kusiyana ndi mmene ndikuperekera. Ndipo mgulu limeneli ineyo ndikupeza maphunziro kasamalidwe ka mkaka, komanso ndikupeza ulimi wa kumunda sikundivuta pogula feteleza kucholera mu mkaka, ndipo ndikugula feteleza mosavuta. Pamene kale ndimango kagula zirosi za nkhuku ndimaona kuti nakwanitsa pa ulimi wanga, koma lero ndikulimira feteleza ndipo osachepera matumba 10-12 akufika pachaka. Pamene nthawi imeneyo sindimakwanitsa ngakhale bagi limodzi la feteleza. Ulimi wa ng'ombe ukundithandiza kwambiri chifukwa chakuti ine nkalelo nimalima 1 to start, koma lero nimangopatsa anthu aganyu kuti akatani akandilimire kumunda. Manyowa nimatenga sochuluka kuthira munda mwanga, ndipo phindu limene naliona loyambirira linayamba ndi manyowawo, nkuona kuti mbewu zanga zusintha pa munda wanga. Ndewe kenako nkathira feteleza, ayi ndithu chitsogolo ndenayenda, ndipo zakumbuyo so siningayang'ane. Pano ndine limi wolimba kucholera mulimi wa ng'ombe zamkaka.
ndipo ine ndikukulimbikitsani amayi ndi abambo kuti ulimi wankaka koma tiuchovera chitsogolo azanu. Ndipo munthu amene anganyoze ulimi wankaka ameneyo niona ngati maganizo ake sali bwino kwenikweni. Apopo timafuna kuti munthu ngakhala ndi ng'ombe za nkaka kaulimi pang'ono uchitekonso kumundako. Koma ulimi wa ng'ombe za nkaka ni saname ndi chaka chonse umakhala papeyi. Ndipo ine ndimadzinyadira pa ine nekha kuti ndine mphunzitsi osaphunzira koma ndiulandira 118 pa mwezi. Mwezi ndi mwezi pa miyezi 12 nimakhala ndiulandira ndalama dzera mu ulimi wa ng'ombe za nkaka. Pamene nikalima foja mbuyo nikangoyipeza July niziro August ndine mphawi ndiponso nkumakhala m'maganyu. Ngakhale akumana ndi mavuto mwapo ndi apo monga mtengo wotsika wa nkaka, malo ochepa osungirapo nkaka, komanso vuto la nsewu nthawi ya mvula zimene zimalepheretsa ogula kufika mu nthawi yake, alimi kuno ndi okondwa. Iwowa ndi okondwa kamba kuti akutha kuona kusintha pa moyo wawo chiyambireni ulimi wa mtunduwu. Sabata yammawa tibwereranso komwe kuno pamene tipitirire kumva kwa alimi ena za phindu limene akulipeza kuchokera mu ulimiwu. Ndine Eric Nsikiti, kumbukirani kuti kupewa kuposa kuchiza. Tengani udindo odziteteza nokha ndi okondedwa anu ku mliri wa COVID-19.